Hey, let revive. Ma luo ma down there. All right. Damn, that's fucked up. Hey, Sarge, that's fucked up, brother Sadaf. Oh, shit, no. The Spurs. Ooh, Javot, nohfohn na misac. Efolok nohfohn pacna. Javot, Javot. Hey, loadout se pa pacna inge. Paru. Come on, guys. Loadout lah. Ay, gun cell, srackna gun cell, srackna gun cell. Hey, tari, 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 tari. Kahsruh pa tuhkuh, kahsruh pa tuhkuh. Oh my God. Under pressure. Under pressure. What's up? Welcome to the chat. Brother Sadaf is here, chat. Wolacna, Sparky. Nice. Kuh pa na use, wolacna. Pa na use. Ei, sie pa inge. Atacn ma na pwacye, sie pa inge. Are you gonna point? Friendly loadout drops on the way. TACOM, requesting recon overhead. Enemy UAV is. Let's go get to Ulang, go to Ulang na, titangau na ko. Ya me pa sta fanya nilang tu lang tangawal tal ke sesho. All right. Wolacna muni na phone. Nga na, lasr na. Wolacna kiye, lasr na, give me that. Oh my God. Crane, get up there. Zip line se pa met uh. Oi, tan bot se pa tulac ongo. Tukum ingacn. TACOM, Bailey requesting LDVR. Oh, shit. Tonet, tonet, tonet. Na wi, ya wi. Oasr na ile. Here, ingena. Sit. Sit. Come. No. You want this? This? Look. Ay, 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 ay. Here, here, here. Yeah. Break malu. Mola na yac moliyacl inge. Ma isa se ingena. All right, thank you. Kuhtuh kuht in met an ingacn. Out, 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 out. This one. Lasr na ni. Lasr na ni. Sie oasr na ni. Down. Watch out, watch out, watch out. Eis ma lasr tu na inge. Ai langi. Oh, let's go, yeah. Pwekil, pwekil, pwekil. Oh my God. Fuck. Oh, I'm down. Almost, almost. Nah. What the? Lal tiac use kuh, lal tiac invite olin se. Lal tiac invite. Join, brother suc tahfonglac invite. Party se kom join ke tari. Antak sase. Yeah. Everything down, party. Eva kom, kom tiacna win nuh sum. Fin kom wi na muh kuh in srihk sum. Party. Pa fahk ac oasr na. ABC. Wacngihn, ina. Ma friends eltahl. Eltahl sang public. Party se eltahl sang private. And then that. Eltahl kom, eltahl kom. Tito. Eis, kal pa ingacn, kuht pa weluhltahl inge. Kuht liye chat se. Eh? Wolacna? Message eltahl. Message se pa piac nga tuhkuh eltahl meac. Eltahl liye. Ohiyac kuh meac, fuh kuht kicked out kuh wona, kamlac soko squad ah tawi. Oh, back out, back out, tawi, tawi. Eh? Ten fight kuh un srihke. Un srihke us level ke. Kuh ngan wona kuht full ke ma se luhn team Hawaii sahyac ingacn. Pa nga fahk muh, enenuh state sefanna pa mwet os ahkosr os ingacn. Os lobby ahkosr ingacn. Nga eltahl ma ke state sefanna eltahl orani squad ahkosr. Na full na upac fin rekang. Ngan tuhfahna next na srihpac cancel soko squad ah connecting tari. Pa oruh kuht team Hawaii soko inge full uh, min Stephen el muhta Hawaii pac. Eltahl pa message piac inge, kuht lobby sefanna. El, nga pa inge, finsrak. Yes, connecting, connecting. Ye message an pa inge, monkey la message ngo team Hawaii. Us ko pacna lal ma tiac inge. Yes, kuht pa som. All right. Som na lin level. Black Bear, Black Bear. Ish. Yuri, kone. Racha, we're on it. Racha, tacha. Tacha, tacha. Keep your eyes open, boys. Oasr skin ma ko. Ke lwen kese, lwen kese. Sranglal, sranglal. Sranglal ke live se lasr uh. Hey, load up that area. Stop. Perkins, Perkins, Perkins. Right now, be my gosh, don't. Someone target down. El pa ingacn. El nohfohn pa ingacn ma, eh? Ay, fuck. Wi, kowala. Soko wi ma. What the fuck? Ay, ma, ilen. Lang, lang. Play. Hey, Steven, ken ma ningena. Lala. Ay, los. Pot se pa, lanyard. Oh. RD. Len ta toxic, ay, ma, wait, sila text na. Alright. Authority, loadout, yeah. Anil. Antin Jima. Met time. Tom loadout. Loading event. Hello. Question. Hey, Marine, Marine, hot dog. Oh. Papa. Hindi. Taxi, taxi. Okay, okay, pa mani. Wait, patin. Tuja mani an, tuja mani an. Fire station. Patin. Wait, patin. Sure, go ahead, tell her. Wait, patin. Zoom, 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 zoom. Som ne met ah, come. Start. All right, body na dala. All right, sorry. What's going on? Wait, down, down, down. Pan, pan. Bring that. Ulemu. Tumral. Wait, pa me doon. Tom. Cover there. Oh, never mind. So, Lai, lai, lai. Okay, bye. Diba? Ala, dati, kaya kumomi yan. Oh, fuck off. Sniper, sniper. Ay, ba down nito? Enemy UAV is online. Hey, kay, vamos a call you right, you might get done. Five. Ite na. Okay, bye. Hello, ngonge. Ke ma sikacng nuh tina. Down, down. Nga se tu ke step an ingacn down. Mwet se pa na wo wan lah. Nga vae. Iya. Okay. Son, you're down. Monkey. Yes. Monkey. Masuko. UAV. Pamit pa ito kama. Hey, pari, pari. Yo, boy, what are you doing? Yeah. Oh, that was fast. Finland zone. Kaya mami ito. Lander. Bin, bin. Hot se. Oh, loaded. Yeah. Sie. Miss wala sie. Oh, I see him. Already. Akwuck pac tuhkuh lah. Meac se brother Hardy? Brother Sadat. Sniper se tang sie. Wa, luhlahkin na ma luhn pat se inge. Requesting recon flyover. ma pa. 10 remain. You're almost done here. Nine squad. Let me try this. Tali sniper lah. Sifil. Wait, this one is Bro, you know, shit. Damn, he didn't see him. Oh, sorry. Oh. Get these kamikaze. Oh. Atacama, Atacama. Black Bears, Atacama. Black Bears lasr an. Precision. Panic yak, panic yak. Panic mode. 2v2. They got it, guarantee. Why they run back there? Nice effort. I threw him on the right spot. Oh, what the? Push, snappy, ace, powerful. RD pa muhta ingacn. I want to play smart. Hey. We're heading to the war zone. Get geared up. All right. Ai, na, pa ikto ma se inge. I've been telling you. FSM. FSM, lock in, lock in, FSM. Yeah, this first match, yeah. Forla. Forla. Look for this guy, look for this guy. Pwede, oasr, no? We're still on. Ah, true. Killa pa. Okay, bye. Okay, bye. 30. Ang trophy. Ang trophy. Patsi, patsi, patsi. Let's go. Let's go. The heck? Squad mate starts to join in. Join them to increase the speed of the capture. Oh, sniper, sniper, Thailand, Laban. Oh, Black Bear. Black Bear. Thailand. Oh, God. Nice, nice. Oh, yeah. Fuck. Tala ye, tala ye. Fin Blue House. Fin Blue House. Sawan, wan. Mwet pa mwe un teto. Un gun step ma laka. Loading. Because I'm remembering. Ngagain, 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 ngagain. That's a good. Dog, tiac room ingacn. Hey, what? Well, that part make me feel good. Liye pahtuh Lodi. Yeah, man. Yeah, man. Tiac lal. Oi. Hey, la. No. Hey, I was like, oh, yo, me getting bots. The AMAX is not good. AMAX is Mark Nerf. Using AMAX is nerf, yeah. Bingo. Weska Messi. Pa ten nga pa tok nga, pa tok nga. Non-cash se pa tok nga. Sanon, ne kain moli kuht luh. F2K, kang mani lom jaka. Se ma kac. Unloadi. Hey, yeah. What? Yes, yeah. Loadout. I've been open right now. Pati se ma lom pacl. Sa moi. Tolya inti. Nokala si. Bunker me specialist. Hey, oasr som nuh ke? Specialist. Ie. Som. Yuan yan, tala. Oh, airstrike. Yeah, airstrike. UAV, UAV kuh airstrike. UAV, UAV kuh airstrike. Amen. Amen. No, no. Tuh ma na. Ke tolyak tangan da ke airstrike. Som nuh ke bunker se inge oraclah. Ke wacngihn. Are, kom re. Some right, get some right. Nako, nako. Yeah. I'm here, the specialist. Nice, bye, bye. Na. Oh, yeah, yeah. Ei. Yo, yo. Okay, right, he's up. Ne, tuta yang. Eltahl kahkutlac. Akala, akala, akala. Little boy. Kain pa met ke cell tower ah. Gas is inbound. Marking new safe zone. Oh my God. Na eltahl. Authorizing LDPR strike on my grid. Ai, met uh, ke storm uh. Ai, sin sin. Nice. Fine, fine. Nice, nice. No, join the party se, invite, nga tiac kuh in join party se. Make an invite. Oh, kuh in invite. Ne, kosro. Na meac kuh fulfulam se nga us ma. Mister King. Okay, okay, okay. Oh, still sang el na ko. Sorry. Sorry. Back us invite. Pa inge. Met. Tayo na. Ana ke lobby na. Met tolu pacna. Invite. Alik. Met ahkosr. Ooh, me, Karki, FSM, KSA, let's go. Let's go, let's go. Simbra, Tsenos. Wait, good luck charm. Same, looking, looking. HI. Oh, somebody never connect? Back to back. Scott, met arlac YY. Art. This is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Gas is closing on your position. Get to the right time out there. Hey, yo, where you at? New project. Fuck. Ah, don't kill me. Don't kill me. Ay. Yan. Ay, shit. On the drop. Yeah. Come here, black bear. Tuhlihk Kosrae se black bear. Black bear. Damn. Mom, yeah, that's him in gulag. Gas is closing in. I'm under fire. Loading fresh mag. Squad mate is being tracked as the most wanted target. Eliminate everyone and secure supply caches to get that target off their back. Hostile shooter. Buy station right here. What the fuck? On your right, Scott. Enemy moving. Reloading. I'm loading. Enemy soldier incoming. Pa, ke fin oya. Loadout drop headed your way. Nice. Gas is closing in. Relocating safe zone. Talo wipe. SATCOM, I need eyes overhead. That's the last of it. Enemy UAV is online. Get to the safe zone. Got gas moving in. You're being tracked by an enemy squad. Stay alive. Bye bye, back to Byron. Solid work evading the enemy. Clear for now. I see an enemy. I'm by, over. El oasr ke buy ah. He bought back. I got 15. Supply crates have been restocked. Load up. Requesting LDVR strike on my grid. UAV. I'm going to Linda. I'm gonna get UAV. TACOM, requesting recon overhead. Your squad mate's located an HVT. One high risk, high reward. Keep your eyes open. High risk, high reward. Fly me back here. I got work to do. this guy. Yeah. You know what? There's still somebody back here. Enemy soldier incoming. Moving here. Changing mag. That's LDBR against my target. Who's gonna win? Losing ground, moving. But this is a random. What? What? It even doesn't work on the shoot. That's crazy, bro. Is this guy gonna win? Lie. Lie. Why you guys not allowed that, right? Hey. What's up, Jed? Give me a like. Please give me a like, Jerry Jet. On sure. Nga muhlana, na. No, put back. You mean na? Awi. Something wrong. What's up, YouTube? I'm trying to leave that party. What time is it, Chandel? 8:45. Use this time for some target practice. Alright, GG. My last match, anyways. Give it. Devo, Devo, Devo. shit, they're really gonna kill me. Ready, check. I am so. Hey. Sorry, let me say that. Let me say that, please. What's wrong? What did I do? All right, that's it. Sorry, chat. My phone, my battery is my phone. We got four. 14 people looking at me. Yes, are you serious, bro? He's on the boat right now. He's on the boat right now. Why I cannot see that shiny ass light? I'm bringing up my calling. He's on top. Damn, there's like five loadouts right there next to that boat. Kidda, please, like, damn. Yo, we killed it, bro. Hell no. Fire sale active. Buy station prices have been reduced. I cannot see, bro. Hey, why we couldn't talk? What happened? People on the boat, just jump right now on the loadout. Yes! I'm down here in the bottom. I think you can get me if you want. Yes! Oh. The guy really took the time to get. What? Yes, I used it. Bro, I ain't gonna wait for that, bro. It's disabled. Yo. Kasrui? Oh, I was, yeah, you need so slow. Yeah. We're deploying to the war zone. Yo. Hola. ¿Qué? Ya digo. Fuck the fucking. Yeah. Oh. Okay. Oh, yeah. Yeah, sorry. Okay, exactly. Nice. Two shots on the first one. I knocked one of them niggas though on me. Yeah, we on their ass, fuck. Y'all already know what's happening. He broke right here. He broke. He one shot. Bro, I ain't got nothing but that. Oh my God, there he goes. What's this giving you? What? Don't fight, don't fight. Wow. Oh my God. Yeah. On top tower. Oh, that's too easy. Loadout. Drop your money, yellow. Yeah, we need like 3K. 3K, bro. 3K, you purple? Damn, shut up, purple, you like bro, purple, bro. Kaili. Compré un UAV, parcero, compré un UAV. Acá cayó gente. Acá hay gente. Batido, batido, batido. Está reviviendo. Yo, anybody got an ammo box? Hey, we got something behind there too, gang. Bust down one shot. He was chasing something. No. Pick him up, bro. Hell yeah. se. I'll be back maybe 4 hours later.